go. Another one of these hick refugees. There's nothing for you here. Call me a hick one more time, and I'll be using your face as an anvil. Let's all remain calm, shall we? Please forgive my error. With all this commotion and all the thankless tasks I find myself confronted with, I often find my attention to detail slips. So, what can I do for you? Show me what you have for sale. Gold. So vulgar to work with. So wonderful to own. Yeah, who are you? One of them fucking mercenaries, right? Fucking mercenary, yeah. Sounds about right. You know what I call your lot? Ore blades. I got no time for ores. At least the whores work. If you got enough money to get trash while you're on watch, they pay you too much. Go fuck yourself, ore blade. You again? I thought I made myself clear. I got no money to employ you. Now fuck off. Culé, va. Culé, va. Comment il me parlait? Non, on joue pas là. Non, oh, mange. Comment je fais? Voilà. Et quoi ici? Il y a un truc à faire là-dedans. Un espace vide comme ça. Ah, voilà. On va traiter de sac à merde, je crois pas. My goodness, let's see. You're not pissing blood, you're not vomiting your guts out. Both legs are in place and they seem to be holding you upright. Congratulations. It looks like you'll pull through. And now you'll excuse me, but I have other miracles to accomplish, and not much time to devote to people in your condition. Take it easy there, Doc. I'm with the Freeborn Blades, not one of your refugees. You could be Blackstorm himself for all I care. Now get out of my way, I have things to do. Oh, ils sont pas accueillants les gens ici, bordel, oh, comme vous voyez chier. Putain. Oh, je suis allé là, je suis pas allé voir ce qu'il y avait. Il y a un truc à prendre là. Ce qu'il y avait là-bas. On va rien à prendre ici. C'est quoi derrière? Hop. Ok. C'est bien grand. Hello there, Powder Man. You still didn't manage to blow yourself up? I have a few questions for you. Wow. Pretty quiet around here, huh? Yeah, too quiet for my taste.
Do you really imagine the Deadwalkers are going to forget about this place just because this swamp is dangerous? No. But it'll slow them down. Maybe we'll see them coming. Ha! You can bet your ass they're already here. There's something in the air that stinks, and I don't mean the locals either. I feel like the Ice Lords are watching us. Right now. See you later. A good day to you, soldier. I do believe that today is your lucky day. I should warn you. Try to rip me off. I'll rip bits of you off. No. I would never do that. I wanted to ask you. Right. Pas là? Non. Ah, je fais comment pour monter là-haut? Je peux pas être par ici? My respect, General, sir. Name, rank, and mission soldier. Make it fast. Private Bumpkin, General, sir. Assigned to the northwest gate to prevent any intrusion, extradition, to keep them monsters from getting into the village, General, sir. Private Bumpkin? Are you fucking with me? No, General, sir. That is the name Boss Guard Mason gave you because it's true. I am from the country, sir. I see. I would like you to give me some information about the village. Let's change them. I would like you. Yeah. Let's change this. See you. Y'a quoi ici? Rien, c'est pas là où vous avez de toute façon. Ouais. J'allais là-bas. Comment ça niveau supérieur? Ah oui. Ah bon, il faut que j'aille où? Ah là-bas. Is our best defense. Happily, the wildlife are just as keen on attacking the Deadwalkers as they are the villagers. But the situation here in Valvanor grows worse daily. And each new wave of refugees increases the risk of drawing unwanted attention to this jungle. No Ice Lord scouts who find this village will ever escape to tell the tale. Of that, I can assure you. Also, my men are reinforcing your defenses. Forgive me for saying, but you have some serious weak points. Especially the defenses around that refugee camp of yours. The arrival of the Freeborn Blades and the Red Scribes has greatly improved our chances of survival, Captain. Believe me when I say that we are most grateful to have you with us. Needless to say, your men and the Red Scribes are welcome and free to go where they will. But as for any other newcomers, our gates are closed. You must understand that our food stores are as limited as our abilities to defend our village.
Until you arrived, we had but one person who was even vaguely capable of treating our injured. And the case of Prince Arundel was completely beyond her skills. And there is this beast story. Doubtless another fairy tale, the fruit of an alcohol-addled brain. Nonetheless, several of the Watch have gone missing. Something hidden in these swamps is causing these disappearances, but we cannot risk sacrificing any more of the few men remaining to us on sending patrols. Large groups entail moving chrysalids that are unmanageable. The others, quite simply, do not return. Silence. If I were to listen to everyone, I would need 10 times the number of men I have to verify the truth of every tale. Enough. You must aid me to do this. I am not able to do that. Your endless wailings are unbearable. In the name of Vulcan? But by the gods, man, what is... This world is condemned. The cold hath invaded its ground, its souls, and its heart. Yet here you stand, weaving your limbs like fish, miserably shuffling about to conserve the illusion of warmth and life, and not feel the passing of your last breath, while I must endure your wailings and lamentations. Pitiful. Vulcan, stop this nonsense immediately. It is not he who speaks. All doth fall to ruin about you. Yet you still bewail your loose bowels and vomitings. You cannot vanquish your dead walkers, no more than you can vanquish their necromancer masters. They draw their power from the very heart of the world. They drink it, they suckle it dry. Your only chance to cleanse what your own hath corrupted is to go to the World Heart and liberate it from its servitude. The World Heart is a myth, a forgotten fairy tale, no more real than dragons or dwarves. A myth. Continue hiding behind thy puny barricades, and thou wilt soon join thy myths and fairy tales. Cease your pretense. I know you have returned to consciousness. What the hell happened? I was just listening to the steward blabbing away with the captain, and then... And then you lost control. I don't know, it's like something in my head zapped me so it could use my mouth. But I was still there, still thinking what I was saying. This is not the first time you have felt this presence manifest itself. No. No, it's been there since the temple. It's also in my dreams. I think... Interesting. It would seem that your body is host to some other entity. And it is clearly a spirit of fire. No kidding. I got a demon in my head. Something of the kind. In truth, I could not say what it is. Not yet, at least. Don't make me laugh. After all, it's your disciples that let this thing out of its cage, right? That has nothing to do with it. Do you have any idea of the implications of this incident? All of which means you better not piss me off. Client or no client. Obviously, you haven't understood. The thing that is inside you, it wishes you ill. There is not enough space inside you for two souls. That demon wants your body. It will control you more and more until it has replaced you completely. Ha! Thou thinkest I crave the body of a mortal? I am a prisoner here. My place is in the World Heart. It will not hesitate to lie to you, to tell you that which you wish to hear, so that you will allow it to consume you. I never asked for this cage. I never asked to be forced to hear thy every thought. It is I who have been invaded. It speaks to you. Do not listen to it. Cast it from you. If you do not resist, it will crush your soul. Hey, take it easy. One day at a time, okay? I'm gonna take a walk.
Hop. J'ai reçu un message. Ouais, bah il a l'air cool. Hein. Je sais pas si c'est toi, t'es encore là. Ouais, il est cool. Bah, je le commence et ça a l'air pas mal, ouais. En plus, c'est les Français qui l'ont fait ce jeu. I am busy, mercenary. Go do what you're getting paid for. C'est un système de level et tout. Tu peux améliorer tes équipements et tout. Ouais, c'est pas mal. En plus, je trouve ça joli, hein, celle chez The nous. Order of the Freeborn Blades is of great repute, and the mercenary does honor to its name. The mercenary's powers are both astonishing and fascinating. The knight would like to duel with the mercenary, that he may judge the mercenary's strength. Sure, I can never turn down a good fight. But maybe we should take it outside if we don't want to break everything in here. The knight is honored, and bows to his adversary's wisdom. Wait for me here, Sybil. I won't be long. Et en plus, je crois que tu peux jouer guerrier, voleur, et tu peux lancer aussi des sorts, quoi. Tu peux améliorer les 3 classes comme tu veux, quoi. Knight hopes that his adversary will not hold back his blows. Oh, you can count on it. Attends, j'ai enlevé la carte. Attends. Écoute, ça arrête. Oh, ça arrête, ça. Attends, je sais plus comment on cible. Ah, voilà. Oh. Aïe. Ça va. Enfoiré, il fait mal. Oh, il fait mal. Merde, non, c'est pas ça. Ah merde. Putain, je vais rascuter. Ouais, pas de problème, putain. Hop. Je l'ai pas reçu, je sais pas, tu m'as pas envoyé. Mais il a l'air difficile quand même le jeu, hein. C'est vrai qu'il y a des moments, il a l'air difficile. Merde. J'ai pas eu pause. Non. Tac. Tac. Accepté. Oh là. Pas pour faire un sort qui va. Alors. Ouh là là. Oh, il a mis dans un coin là.
Aïe. Aïe. Et ça pardonne pas dès qu'il te tape, hein. J'ai pas le temps de faire mes sorts. Oh mince. Ah non. C'est vrai que c'est pas facile là. En plus, je l'enlèverais comme dit, ouais. J'ai pas le temps de faire ça. Oh non. Oh là là. Oh là là. Oh, oh. Il met des sacrés coups de savate là. Ah, faut que je me soigne. Ah, j'ai eu. The knight has never before battled an adversary with such power. He believes that he could be that which is needed to change the course of this war. You fight pretty good yourself. Where did you learn your moves? Can't believe you learned to fight like that in this backwater. The knight has traveled far and fought many battles. He has only lived in this village for a short time. What are you doing in the middle of these swamps when you could be making a difference on the battlefield? The knight has fought a great many battles, but he feels he can be more useful protecting those who have nothing left. I have to go. I'm glad we could test each other's mettle. It was fun. Before his adversary rushes off to fight other battles, the knight has a question for him. He wishes to know if the freeborn blades would like him to join them. I'm not the one who decides who joins the company, but I can ask the captain for you. He has thought long on it, and wishes it would be so. Well, that's great. I'll ask him, but I can't promise you anything. Et en plus, je crois qu'à Micromania, il y avait une promo. Moi, je l'ai payé, je crois que je l'ai acheté... Je l'ai eu à 34 € celui-là. À la place de 59. Donc ouais, ça vaut le coup. En plus, il est pas mal. Ça, c'est l'arbre de talent, quoi. J'avais amélioré ça. Hop, mince. Et je voulais améliorer le rôdeur aussi.
Hop, évidemment. Faut bien que je regarde parce que j'ai pas tout compris là-dedans. Ah oui, c'est vrai que je peux améliorer. Je peux crafter des trucs aussi. Potion de mana, tu vois. Hop. Ah, il y a un truc qui manque là. Hop. Et apparemment, je peux assembler des trucs. Ah bah, ça fait quoi? Ça fait quoi? Ok. Ah mais ça me prend tout mon or quand je fais ça. Et ça me permet... de pouvoir améliorer mes armes. C'est laquelle que j'ai équipée? Je l'ai équipée celle-là? Ah ouais, je peux l'améliorer. Hop. Ah merde, dans les ingrédients. Est-ce que là je peux le faire par contre? Hop. Non, c'est déjà fait. Alors. Je vois qu'il y a des 1 et des 2. Je sais pas de quoi ça veut dire quoi. On va voir. Alors le 2 c'est peut-être pour rendre la quête, non? Je sais pas. On va lui parler. Mince, on va lui parler. Mr. Vulcan, what brings you here? The captain wants me to help your village. You got a job I can do? With our shortages of food and fighting men, our worn-out equipment and the growing lines at the healing house, I cannot deny our village is sorely in need of help. Sadly, I fear that these are not the sort of problems you are used to dealing with, unless I'm much mistaken. Maybe I'll surprise you. So what's the problem with the healing house? Quite simply, Mirana cannot keep up. She spends every waking minute giving out supplies to the refugees and admit that she cannot help everyone. She thinks she's fooling me. I have heard rumors that her food stock is running low. Unsurprisingly, the crowds outside are becoming restless. I believe they wish to continue handing out our food reserves as though they were unlimited. This is not the case, and thus, it is not an option. So, you want someone to put her down? Why, I never suggested any such thing. I just wish she would see reason, for all our sakes. But I have asked nothing of you. I was merely answering your question. Your guards... How can I put this? At first, I thought they were disobeying orders. Now I think maybe they don't even understand them. If you're stupid and incompetent, you should be digging turnips, not taking care of security. You're beginning to worry me. Is it really that bad? Are you kidding me? The state of their weapons is enough to make you cry. Maybe they'd be good for splitting logs. Personally, I'm not capable of judging the aptitude of our sentries, but their poor results speak for themselves. Doubtless, you should share your observations with Mason, the chief of the watch. I should warn you, however, that he is of a somewhat stubborn nature. Wouldn't be the first I've seen. Et j'ai vu après, t'as aussi des coéquipiers avec toi en fait. T'es pas tout seul. Tout à l'heure, juste avant ça, j'avais une femme avec moi. Tu peux leur donner des ordres, rester sur la défensive, attaquer à distance. C'est pas mal. Je parle pas beaucoup hein, pour que. Parce que ça sert à rien que je parle trop, comment tu peux suivre le jeu. I need the reports about this beast that attacked the villagers. I fear I am unable to be of help. I'm still not entirely convinced that it even exists. All I know is that several villagers have vanished. One villager is at present in the doctor's care, following a supposed encounter with the said beast. These swamps are crawling with dangers. There is nothing to suggest anything out of the ordinary. The refugees are always inventing horror stories in an attempt to force us to open our gates and let them inside.
It might be worth checking it out. You said you lost one of your patrols, right? That is so. You should speak with Randval. He was most anxious to go out and hunt the beast down, but we needed him here. Now that we have more able bodies to guard our gates, I imagine he would be keen to pick up the scent once more. I need the reports about this beast that attacked the villagers. I fear I am unable to be of help. I'm still not entirely convinced that it even exists. All I know is that several villagers have vanished. One villager is at present in the doctor's care, following a supposed encounter with the said beast. These swamps are crawling with dangers. There is nothing to suggest anything out of the ordinary. The refugees are always inventing horror stories in an attempt to force us to open our gates and let them inside. It might be worth checking it out. You said you lost one of your patrols, right? You should speak with Randval. He was most anxious to go out and hunt the beast down, but we needed him here. Now that we have more able bodies to guard our gates, I imagine he would be keen to pick up the scent once more. We'll talk again later. Ok. Alors ça c'est les mecs, voir s'ils me proposent des quêtes. The knight heard talk of a troubling event that happened during the meeting between the mercenary and the steward. Yeah, the short version is that I have a demon living inside of me. A demon? The knight has never heard of such a creature. Should he be worried? Don't worry about it. The thing inside of me allows me to control fire. Could be pretty useful against the Deadwalkers, huh? Evidently. But is there not a risk that this creature will devour the mercenary? A risk? Not yet. It needs me, and I have it under control. Randall, I need you. Come with me. The knight is proud to be of service. Ah bah du coup j'ai pris un mec avec moi là. Hop. Je vais voir s'il n'y a pas des quêtes, hein. Je parle à tout le monde pour voir s'il n'y a pas des quêtes secondaires à faire quoi. I am busy, mercenary. Go do what you're getting paid for. Oh, il me jette lui. Attends, il y a encore des mecs ici. Il est où lui? On va pas parler avec eux. Greetings, mercenary. What can I do for you? Can I have a look at your stock? Ah, qu'est-ce qu'il vend lui? Ah, des potions. Ah, mais c'est trop cher. J'ai pas d'argent. Rien que je peux vendre. Ça sert à rien de vendre ça. On va pas... Enfin, je vais vendre pour acheter des popos parce que franchement... Ouais, j'en ai acheté 5. C'est moi qui les ai achetés? Ouais, les ai achetés. À qui je peux parler là? Vulcan, you must help me. The prince is dying. Well, I'm happy to see that my talents as a doctor are finally being recognized. There's no doubt an explosion would cure him of all his ills forever. But I was actually thinking about your connections with the Red Scribes. If you could speak to them, it would save me having the prince's death on my conscience. I wouldn't exactly call myself a friend of theirs. But yeah, I could always give it a try. Il faut qu'on revoie ton étude de combat. Non, s'il est soigneur, c'est très bien, ça me va bien. Will you come with me? Of course I will. Je peux prendre combien de personnes avec moi, je sais pas. Si je peux. Il me suit, c'est bon? Ouais, il me suit. Ah, elle aussi, je peux la prendre, mais attends, je peux en prendre combien avec moi? Je peux en prendre qu'un? Ouais, je peux en prendre qu'un, c'est ça le truc. Je regarde la carte parce que je connais pas trop. Il y a un mec, j'ai pas pu parler. Je peux parler avec eux. On va aller au petit 2 là, je sais pas si. Il y a un truc à prendre ici apparemment. Non, parler. It's frustrating. I feel completely useless here. Il dit rien du tout lui.
Mercenary. I'll be going now. Je sais pas ce que t'en penses, mais je trouve qu'il est beau comme jeu, hein, sérieux. J'en avais pas entendu parler, j'ai vu ça hier au magasin là, et du coup je l'ai pris. Et puis il m'a l'air pas si mal que ça, franchement. Oui. Le petit 2, je vois pas quoi il... Attends, il sert à quoi le petit 2 là? Ah, enfin. Peut-être qu'il fallait que je pose des questions, je sais pas. Unfortunately, I don't. I think I've tried just about every remedy I know, but nothing works. You said just about. I'm guessing that's not by chance? It's true. There's one formula I haven't tried yet. An extremely powerful solution that requires a certain ingredient to make. An ingredient I don't have. What is it? A very virulent poison secreted by the chrysalid queen. But be careful you don't mix them up with the ones you usually see. I wanted to go looking for them myself, but the villagers stopped me. They say they're really dangerous. It seems they can be found along the road we took to get here. And apparently, they only come out at night. Okay, I'll get you some. I'll be going now. Et les monstres qui pop apparemment ne sont pas la même le jour et la nuit, donc c'est pas mal, ça peut être pas mal aussi. Allez, on va faire dodo. Tomber de la nuit. On va faire ça la nuit. Hein. Voilà. Et là, je pense qu'on va pouvoir faire la quête. Mais je comprends pas trop le suivi de quête. Et mon pote, il est parti, celui qui est dans l'état. Ah, il est là. Il m'accompagne, attends. Il va te circuler à mon avis. Merci, pardon. Relmar, you got a minute? Yes. Let's move on. Ah, c'est bon, il me suit. Attends, je vais regarder. Merde, je me suis trompé de touche. Je vais regarder où c'est que on voit les quêtes. Hop. Trait, aptitude, journal. Ah, ok. Et ça, c'est la carte. Et normalement, t'as des quêtes annexes, voilà. Toutes les quêtes. Les quêtes secondaires, quoi. On va faire la quête principale, on va faire. Hop, masquer. Non. Donc, apparemment, il faut que j'aille au petit 1. Alors, je sais pas si on va pouvoir plus d'une personne avec toi, tu sais, quand tu pars faire la quête. Pour l'instant, je sais que je peux prendre une personne avec moi. Peut-être que plus tard, je pourrai en prendre deux, je sais pas. Allez, on va aller là-bas. Là, il y a les petits deux, je pense, ça doit être. Ah non, c'est les quêtes secondaires, les deux, ok. Le 1, c'est les quêtes principales. Et les petits deux, c'est les quêtes secondaires, je pense. Je vais parce que... je connais pas du tout. Voilà, je pense que ça va être là. On va sortir du village. Oh, si t'aimes bien les RPG, franchement, achète-le. Hein. Tout à l'heure. Par où c'est qu'on sort ici? Ah, faut que je passe par-dessus le pont là-haut. Non, on va casser là. Ouais, par où on passe par-dessus? Ah, c'est là. Ah, les commentaires ils marchent pas, c'est chiant quoi. Allez, oust. Je me roule une cigarette, vite fait.
Alors je sais que les... On va voir le coéquipier. Comment il est. Ordre. Alors moi je vais le mettre en... Débrouille-toi non. On va le mettre... Attaquer à distance. Ouais. Alors aussi il faut que j'aille faire. Ah le poisson, bah il pop là-bas. Il y a les petits deux, on va y aller. Et sur la route je risque de rencontrer des petits monstres qui font bobo et tout. Je vais prendre ça. Ok. Nickel. Allez monter les copains. Alors c'est par là. Wow. Ah ok d'accord. Oh. Oh il fait mal. Oh. Eh, j'ai une arbalète. Il va mourir, mon collègue, t'as vu, ça fait mal, hein. Oh là là. Ah, casse-toi. Il est pas facile, hein. Oh non, le poison. Oh, je vais crever. Est-ce que j'ai une coco moi? Attends. Hop. Ah, en fait, c'est une poste tactique. Ah non, pas ça encore. Ça me fait penser un peu à... Comment il s'appelait Dragon Age. Le premier quoi. Pas le deuxième, parce que le deuxième était quand même plus action quoi. Hop, il y en a encore un à chercher, tu vois. Oh là. Oh putain. L'attaque à distance. Oh, oh, il y en a deux. Oh, le poison. Ils aiment pas le feu. Oh merde, j'ai loupé. Oh là, ça fait mal. Hein. Oh là là. Non, j'ai fait le con. Bah, j'aime bien quand c'est dur comme ça, moi. Il est où mon collègue? Il est là? On va peut-être changer par les ordres, c'est quoi? On va le mettre R2. C'est quoi ça? Utiliser les tirs puissants. Hop. Oh là, j'ai loupé. Ah, c'est bien, c'est qu'ils esquivent les monstres. Il va se faire dégommer, lui.
Ah, il m'a bloqué, je suis bloqué. Oh, il y a trop de monstres. Mais non. Bon, c'est... Oh putain. Faut pas te tromper, hein, c'est... Tu crèves vachement vite, hein. Alors je sais pas si c'est parce que j'ai une armure de merde, mais pourtant... Non, c'était mieux qu'on mette attaque à distance, hein, comme ça. Faut pas que je loupe, lui, là. La fin qu'il arrive plus près. Non, pas de poison. Allez, venez. Oh non. Bon. Je sais pas si on peut faire reste le pote là. Mais... Ouais, je suis chaud, je suis mort. Non. Bon. Je sais pas ce que t'en penses, mais c'est bien dur. Hein. Vachement dur. Peut-être que je vais repasser. Non, je vais rester comme ça. Non, c'était bien ça. Regarde là. Voilà. Ça, mon collègue il peut le DPS à distance. Moi je peux leur bloquer le passage. Tu vois. Ah non, mais il morphe aussi ce con. Oh là. Oh là, la merde. Oh là, oh là. Ah, j'ai une petite idée, mais je suis sorti de là. Yeah. Eh, j'avais pas pensé, j'avais des pièges. En tout cas, ça leur a bien fait mal les pièges. Hein. Ils sont efficaces, hein. Ah. Et là, copain, tu vas où là? Non, non, je peux pas me battre là-bas. Comment on remonte là? Ah, je peux plus remonter là? Non. Je peux juste passer par là-bas? Oh non, il y a plein de monstres encore. Ma carte. Ma carte. Ah, je suis obligé. Allez, la carte. Ah, petit 2 là-bas, le petit 2. Ah, je sais. Bon. Ah, pas de... Oh non. Putain, mais toi, je vais te... Remets toi aussi. Bon, par où on passe? Ah, par là, on est ça. Ah, niveau 10. Putain, je vais améliorer mon niveau quand même. Je crois que je vais améliorer le guerrier. Hein. C'est quoi sa violence?
Hop. Ah, attends. Je vois. Ah, pour rendre la quête, c'est là-bas. Non, franchement, j'aime bien pour l'instant. C'est cool, quoi. En plus, c'est bien dit. C'est quand même assez dur, c'est plaisant, quoi. Et j'ai vu, là, quand tu modifies ton stuff, ton équipement, l'apparence, elle change aussi. Tu peux changer l'apparence de ton stuff et tout, c'est bien. Ah bah rate cette quête. Pourquoi je fais ça? Je sais pas, je trouve mes touches encore. Hop. Alors il y a deux petits deux. Ah, c'est celle-là, moi. Oh. Voilà. Pardon. Bon. Allez. J'ai du mal avec cette carte. Hein. C'est pas grave. Voilà, monsieur, je te rapporte ta potion. Greetings, mercenary. What can I do for you? So are you getting on with the cure to wake up the prince? Unfortunately, no. Without the poison I told you about, I can't make it. I brought you some. Excellent. Just give me some time to prepare the cure and administer it to him. It doesn't seem to be working. I was wondering too, a cure made from poison? If it kills him, you know you'll get it too, right, Doc? A lot you know. Lots of cures are made from poisons. But I have to admit that for the moment, he's not responding to the treatment. Shit. All that for nothing. Well, we tried. I'll be going now. Alors, donner les ingrédients à Silban. Un remède pour le prince. Ok, j'ai pas eu d'XP, je comprends rien. Moi je vais récupérer mon. J'avais un soigneur avec moi. Je crois que c'est elle qui soigne. Je vais la récupérer parce qu'elle servait bien. Yes? Viens avec moi. If you want. Et je vais lui reparler pour voir ses capacités. Je sais pas changer ses capacités ou quoi. D'accord. Sybil, can I talk to you? Yes? Oui, alors mes aptitudes. We need to talk about your combat style. Je crois qu'elle est. What do you want me to do? Que veux-tu que je fasse? Oh, bah, I know you want to help me, but you gotta stay alive to do that. Think of defending yourself a little. You're right. I will try to be more careful. Voilà, je vais prendre elle. Attends, on va essayer de voir les quêtes secondaires. Mince, je trouve toujours de boutons, c'est pas possible. Les quêtes secondaires, c'est où? Tac. C'est là. Attends, c'est pas là. C'est où les quêtes? Hein? Ah, c'est où les quêtes? Quête annexe là. Faire découvrir la fosse à civil. Attends, j'en ai tout ça là. Hop. On va juste laisser ça en vue. Ça, on va l'enlever aussi. Comme ça, je crois que là, si je fais ça, je verrai que l'objectif de la quête secondaire. On va voir, attends. Je vais sortir. Hop. Quelle heure est-il? 15 heures. Ouais, bah attends, le petit 2, je crois rien.
Hop. Do I have to spit it out, or should I just put my boot in your arse? Clear off! T'es même pas celui-là. Would you just shut your stupid mouth for 2 seconds, please? The steward sent me here to help you. Oh, that's all I need. Don't he think I got enough on my plate? Now he sends me some ore blade from God's nowhere. Hey, as long as it ain't me is paying for you, hey? You wanna help? Knock yourself out. I warn you, there's plenty to do. Get to the point before I set your breath on fire. All right, take it easy. No need to get nasty, eh? You wanna help? Yes or no? Keep talking. Well, for a start, you could try and find one of my patrols that's gone missing. At first, I thought maybe one of those half-wits was sleeping it off under a tree somewhere. But it's been a while now. Maybe something bad happened to him in the swamp. I guess I could go back and check. What a coincidence. That's exactly what I was gonna ask you. After that, well, I suppose a pro like you, I guess you would be useful helping out the sentries. It won't be luxury. I don't know if you've seen what we're supposed to fight with, but, wow, if you can have a word with your quartermaster to see what he can do for my lads, you have my blessing. The benediction of a drunk. En fait, j'ai un démon en moi, je crois. That's what all us fucking mercenaries dream of. All right, I'll see what I can do. Right. We may be living in the arsehole of Virgil, but being armed like a bunch of tramps, we can do without it. And while you're at it, when you've been to the forge, you'll probably feel like letting off steam a bit. Why don't you go and take it out on my lads? What do you mean? Kick their arses so they can't sit down and get drunk instead of patrolling. And show them a couple of tricks while you're at it. A bit of training. Couldn't do no harm. Your men can't afford to keep their thumbs in their asses. It's time to teach them how to use those weapons. Knock yourself out, Payblade. I'll go and shake him awake. Oh putain. Attends. Il m'en va plus. Après, il y a des archers là. J'avais pas vu. On va se faire eux. Oula. J'ai pas eu le temps de boire la popo. Voilà. On va aider ma copine. Hein. Ouais, je l'ai mis en défensif, ça marche bien. Perfect. I couldn't have done better. I reckon the lesson is gonna leave a few marks this time. Have you got time to go again while they're still warmed up? Why not? Let's go. Ah, c'est elle qui me soigne. C'est quoi ce trait rouge là? Ah. Ouais, qu'est-ce qui se passe? Encore? Ah, putain, ils aiment ça, eux. Oh, doucement, les mecs. Elle va prendre la grouelle, là. Ah, nickel. Moi, je peux le faire. Ok. Pas ma chelou.
Oula, oula. Ok. Oh, oh. Merde, non. Even so, they are making progress. If you whack them enough times, they remember how to defend themselves. Are you up for giving them one last lesson? Allez, une dernière. One last lesson. Ah merde, elle a pas soigné. Ah si, elle me soigne. Oh, je l'ai pas laissé de chance, celle-là. Oula, oula. Mince. Il m'a fait mal, oh. Nice job. Of course, they've hate you for a while, but what they learned here today will save their lives one day. My pleasure. I like this way of saving lives. Nickel. Ah, c'était une quête secondaire. Il y a une autre là, on va la faire. Haven't you anything better to do than bother me? Hang on a sec. The steward himself sent me here to give you a hand. Wonderful. I've been after him for months to get me some help, and he sends me an armed ape. You practice medicine, I presume? Your tools seem rather barbaric. Listen, if you show me the recipes, I could probably help you cook up some remedies for these people. Good idea, and it would be my pleasure to help you. That's very kind of you. Unfortunately, what we are missing most are the ingredients. In fact, there is something that you could doubtless do for me. I'm worried about my assistant Heyman. I haven't seen him for a while now, but I fear he might have gone into the swamps to look for the plants I need. We're forced to venture further and further in to find the plants we need. With all that's been going on lately, I forbade him from going back out alone, but the boy is nothing if not stubborn. Stubborn? Yeah, I hate people like that. Please find him. He's a good boy. He's done nothing but help others since he arrived. Without him, the House of Healing would be a house of death. If I'm gonna be slogging through the swamps anyway, might as well take a look around and try to bring back the plants you need too, right? You got any drawings or descriptions? Yes, that's a good idea.
I would be grateful to you, but above all, try to bring back my assistant Heyman in one piece. He is your priority. For the rest, basically, I need food, medicinal herbs, and of course, I wouldn't say no to a few pre-prepared potions. All of our stock seems to disappear so quickly. I'll give you the parchment that I made for Heyman to help you recognize the specimens I need. He knows them by heart now, after so many trips. Right. Plants, potions, chow, and one assistant. If I come across any elven tea, would you like a cup of that too? That would be lovely. Ah non, j'ai pas d'or. I'll take my leave. Bon. Là-bas, il y a un petit 2. On va aller au petit 2. Tac. Il y a des petits 2 de partout. On va tous les faire. On va faire d'abord celui qui est là, le petit 2. Qui sont là. Je vais pouvoir aller ramasser les plantes. Appelez. Mais attends, c'est toujours pareil, hein, bon, je sais pas où c'est, je me perds là-dedans. Ok. Bon, il y a des monstres. Oula, t'as pas de vie. Oh, je sens que c'est la merde. Oh, oh. Merde. Merde. Viens là, toi, viens. Faut vraiment que je change d'arme. Dès que je peux, je change d'arme parce que celle-là... elle tape que dalle. Après cette quête, j'essaie de changer d'arme. Putain. Elle est mieux celle-là. Elle m'aide bien elle. Bon, la plante, comment on va pouvoir la buter celle-là, je pense que... Voilà, il n'y a pas mieux que ça. Ouais, c'est pas peine de donner un petit coup dedans. Est-ce que j'ai une popo de mana? C'est quoi ça? Potion de mana. Hop. On va la cramer. Waouh, on fait de la baline là. C'est un truc à me donner. Bon. Je suis vraiment une quiche quoi. Je sais pas où je veux aller quoi. Cette carte là. Ah, ils font mal ceux-là. Il va me taper dans le dos lui. Allez, Allez, du poison. J'ai vu qu'il y avait d'autres sorts là, mais je sais pas comment. Attends. C'est quoi ça? Sphère de chaleur. Assigné. L2 plus 1. Ah oui d'accord. C'est quoi ça? Flamme gardienne. Ah ça peut être pas mal aussi. 3. Et on va mettre comme ça.
Nickel. Voilà. Oh. Excuse-moi toi. Non, merde. Crève-toi. Est-ce que je peux me crafter des popos? Ah, attends. C'est où le craft? Tac, c'est là. Hop, objet de quête, non. Potion, je sais pas comment faire quoi. Faut que j'ai plus de sang corrompu. Est-ce que j'ai. Ça pue, puis j'ai une trace. Tout le marais, laisse tomber quoi. Par où on va passer? Ah, c'est là. Pour l'instant, il n'y a pas trop de monstres. Hein. C'est pas mal. Ici, il va y avoir des monstres. Why aren't the chrysalids attacking? Ok. 12 coups. Il est là. Oh là. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Oh là là, oh là là. Oh là là, oh là là. Oh putain. Ça pue, ça pue. Il me suit. Oh mais il y a des monstres partout mec. On m'a fait choper. C'est quoi ça? Casse. Casse-toi. Oh putain.
faut que je monte aussi les capacités là, j'ai oublié. Non, c'est là. J'ai un point, alchimiste. Trappeur. Les pièges, il faudra que je les augmente. D'abord, on va faire ça, je pense que c'est... Voilà. Allez, on va tuer les deux bébêtes là-bas. On va essayer du moins. Hey, time to wake up. Are you Heyman? Mirana's assistant? You okay? Can you move? Man, you don't look so good. Come on, we'll go back to the village. Mirana will take care of you. Heyman! Oh, you found him. Thank you. But what have you done to him? Did you hit him? He was like this when I found him in the swamps. He followed without complaint, but never said a word. He must be in a state of shock. I'll take care of him. L'autre elle me parle, elle est derrière moi, moi je suis là quoi, le bug. As I do. All of these refugees are in your debt. Please, I would like you to have this. It belonged to my husband. Hey, thanks. I'll put it to good use. On a qu'elle m'a donné. J'ai pas vu ce qu'elle m'a donné. Let's talk about your healing. How's your assistant doing? Alas, there's been no improvement. He's awake, but reacts to nothing. I'll take my lead. Ok. Mais il y a le copain forgeron. So, you have returned. What is your desire? Show me what you have for sale. C'est ça que je voudrais, mais... Qu'est-ce que je peux lui vendre? Ah, j'en ai une aussi de hache là, je vois. Ah, j'ai pas besoin. Je vais prendre celle-là, je vais... Eh ouais. Et je vais l'améliorer. Comment on s'équipe ça? Hop, combat. Non. Comment on s'équipe ça? Attends, hop. Compétence guerrier. Non, non, non. Ah, où c'est qu'on s'équipe? Là. Voilà. Et je... Attends. Est-ce qu'on peut l'améliorer? Ouais. Nickel. Le pommeau. Ah, je peux même rajouter des effets de feu dessus et tout. Il est vraiment bien en fait ce jeu, il est bien quoi. C'est sympa quoi. Ce pommeau, ils font plusieurs trucs les pommeaux. Ce pommeau est conçu par les guerriers d'Alland pour améliorer l'équilibrage de l'arme.
Celui-là, ce pommeau améliore la prise sur l'arme pour mieux interrompre l'adversaire. Celui-là, ce pommeau alourdit sensiblement l'arme, rendant chaque coup plus puissant. C'est moi ça. Et oui, je vais m'occuper de ça. Et je vais vendre tout le reste. Comme ça. What is your desire? Show me what you... Je veux vendre, mon ami. Oui, je te le vends. Plaisir. Non, le plastron, j'en ai qu'un. Il faut que je mette celle-là. Elles sont meilleures les boîtes. Oui, je vais vendre celle-là. Voilà. Eh, j'ai un casque aussi. Oh, attends. Pied, on va prendre celle-là. Nickel. Et le casque, on va en remettre un, bien sûr. Nickel. Et le torse, on peut l'améliorer, ça, attends. J'ai rien pour l'améliorer le torse, si, j'ai pour l'améliorer. Ah si, eh ouais. Oui, ça rajoute des trucs sur l'armure. Résistance et arête offre une excellente protection physique. Hop. Nickel. Là, je pourrais placer ça, mais j'ai pas assez de compos. Mince, c'est trop bien là. J'ai des mails, sont pourris, et puis ils sont... Pas mal, hein. Regarde. J'ai le style. Y'a pas de nouvelle arme là? Merde. Ouh, ça va faire mal quoi. Bon, moi je vais devoir y aller. Il faut que j'aille chercher mes enfants à l'école après. De toute façon, tous les lives, je les remets sur ma chaîne YouTube. Bon, la qualité elle est ce qu'elle est. Normalement, ça devrait passer pour ce jeu. Donc, si tu veux les voir ou les revoir, bah, tu peux les regarder là-bas. Hein. Voilà. Bon, bah, à bientôt. Ciao, ciao.